Фӏыщӏэри щытхъури хуэгъэза, цӏыхум пщӏэ къыхуэзыщӏу къэзыгъэщӏа, къигъэщӏа нэужьи пщӏэ къыхуэзыщӏыжа Алыхьталэм. Щыхьэт дытохъуэ ди Тхьэшхуэм и закъуэныгъэм, гъуси, гуэгъуи, ӏыхьэгъуи абы зэримыӏэм. Щыхьэт дытохъуэ Мухьэммэд лъапӏэм, сэллаллаху алейхи уэсэлэмэм, и бегъымбарыгъэм, иужьрей лӏыкӏуэу къызэрагъэкӏуэжам, и къалэнри нэгъэсауэ зэригъэзэщӏам. Муслъымэн джэмыхьэт, ди хъутӏбэ блэкӏам къыхэдгъэща лӏыгъэр зиӏысри, абы хиубыдэри, лӏыкӏэ узэджэ хъунури, мыхъунури. Абы щыгъуэ тедгъэчыныхьа лӏыгъэр ӏэпкълъэпкъым и инагъым зэремылъытар, атӏэ цӏыхум и гум ар нэхъыбэу зэрепхар. Ноби а ӏуэхугъуэм къыпытщэу лӏыгъэр зытет пкъо нэхъыщхьэхэм ящыщ зым и гугъу тщӏын, лӏыгъэ зыхэлъым, лӏыкӏэ узэджэ хъунум хэлъ хьэлхэм ящыщ зы къыхэдгъэщын. Лӏыгъэр псом япэ иту унафэ щӏынымрэ а унафэм теухуауэ жэуап хьыжынымрэ пыщӏа. Лӏыгъэ зыхэлъ цӏыхум и пщэ къалэн зэрыдэлъыр зэхищӏэжу, жэуап зэрихьыжынуми сыт щыгъуи егупсысу и гъащӏэр ехь. Лӏыгъэ зыхэлъ муслъымэным мы хьэдис лъапӏэр сыт щыгъуи и напщӏэ телъщ, Куллукум раӏин, уэ куллукум мэсӏулун ан раӏийятихи, жызыӏэр. Фэ фщыщ дэтхэнэ зыри плъакӏуэщ, дэтхэнэ зыри фыплъакӏуэ, зыгуэрым фыкӏэлъыплъыну зыгуэр фи пщэ дэлъщ, икӏи дэтхэнэ зыми жэуап ихьыжыну зыкӏэлъыплъын хуейм теухуауэ. Зыгуэр зи пщэм дэмылъ щыӏэм, хэт адэ, хэт анэщи, я быным теухуауэ жэуап яхь, хэт бынщи, и адэ-анэм теухуауэ жэуап ехь, хэт тӏури зэдехь, хэт унафэщӏ, хэт унафэ зыхуащӏ, дэтхэнэми зы жэуап гуэр ехь, хэт мылъку ӏуэхум хэтщ, мылъкукӏи Алыхьыр къыхуэупсащи, абыкӏэ жэуап ехь. Джа псом ехьэлӏауэ цӏыхум лӏыгъэ хэлъу ӏуэхум бгъэдыхьэмэ, И къалэныр нэгъэсауэ игъэзэщӏэну, жэуап зэрихьынум егупсысынурэ, пщэдей зыхущӏегъуэжын илэжьынукъым. Лӏыгъэр мылъкукӏэ къапщкъым, псалъэ дахэкӏи къалэжькъым, атӏэ цӏыхум и гум илъ тхьэшынагъэм, абы щыхьэт техъуэж и ӏуэхущӏафэм псори зэхагъэкӏ. Цӏыху дапщэ щыӏэ, мылъкукӏэ Алыхьыр къыхуэупсауэ, ауэ и мылъкум лӏы хуэдэу бгъэдэмыхьэу абы къигъэшауэ, и хьэлыр зэблишауэ, и щхьэгъусэр абыкӏэ зригъэдэӏуэн и пӏэкӏэ езыр мэл ӏэрыпӏэм хуэдэу яӏыгъыу, и бынхэри мыгъэсауэ уэрамым къыдэнауэ. Мылъкукӏэ ауэдэу бгъэдэлъ щымыӏэу, ауэ иӏэ мащӏэр зэгъэзэхуауэ, унагъуэм лӏы унафэ илъу, щищӏыфу, и бынхэми я деж фӏэлӏыкӏ щиӏэу, уэрамми зэрыунагъуэу я пщӏэр щаӏыгъыжу дапщэ щыӏэ? Муслъымэн джэмыхьэт, къалэн гуэр и пщэм къыдалъхьамэ, ар хьэлъэу къызыщыхъу щыӏэ. Къыщӏыщыхъури абы ехьэлӏауэ лӏыгъэ зыхэгъэлъын зэрыхуейр. Езыми ар зэрыхузэфӏэкӏынур къыгурыӏуэжми ара? Къинэмыщӏауэ, Алыхьталэм уи пщэм къалэн къыдилъхьамэ, укъигъэлъэпӏауэ ара? Мис иджы мыр лӏыпӏэ иуващи, къалэныр хуэдгъэфащэ хъунущ, жиӏауэ ара уэ птеухуауэ? Къалэни уи пщэ къыщӏыдилъхьэр абы и хьэлъагъым уипӏытӏын щхьэкӏэ, атӏэ уи пщӏэр иӏэтын щхьэкӏэ. Зы щӏэныгъэлӏ гуэр и псалъэ къаӏуэтэж, Сабиигъуэм ситу, сысабийуэ иджыри дунейм сызэремыхыжар нэхъ къызощтэ, жиӏэу. Ар къызыхихтэр цӏыхур балигъыпӏэ иува нэужь, псапэ куэд къыхуэхьыну, куэдым сэбэп яхуэхъуфыну, жэнэтым и лъагапӏэри къыхуэлэжьыфынущи ара. Ауэ ахэр къызыгурымыӏуэм, лӏыгъэр зыхуримыкъум и пщэ зыри дилъхьэжыну хуейкъым, атӏэ псори егъэкъуаншэ, псоми зыгуэр ятрелъхьэ. И быныр мыгъэсамэ, ар зи лажьэр школрэ е мэжджытрэ. И лэжьыгъэ ӏуэхур мыкӏуатэмэ, ар зи лажьэр къыдэлажьэхэрэ е унафэщӏрэ. И щхьэгъусэр хуэмыубыдмэ е иубыдыну хуэмеймэ, ари зи лажьэр къекӏуэкӏрэ зэман, ауэдэ зэман дыхиубыдащ жерикӏи абыкӏэ зэфӏегъэкӏ. Мис апхуэдэурэ иригъэкӏуэтэкӏыурэ лӏым и къалэныр псоми ятреугуашэ, иджы езым лӏыгъэм щыщу сыт абы иужькӏэ къыхуэнэжыр? Муслъымэн джэмыхьэт, мыхэр щызэхэтхым и дей Къыдбгъэдэсым дыхуемыплъэкӏыу е зыгуэр ди нэгум къыщӏэдмыгъэувэу, дэтхэнэ зыри япэ дыдэ дэ езым дызэплъыжын, дызэгупсысыжын хуейуэ ара? Сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, пэж дыдэу зэрыщыт дыдэр къэтщтэнщи, дэтхэнэ зыми ди ӏуэхум ныкъусаныгъэ гуэр хэлъщ мыбы теухуауэ, хэт нэхъыбэу, хэт нэхъ мащӏэу. Мы ӏуэхум нэхъ ди фӏэщу дригъэгупсысыну кӏэухым и дей мы аятхэм дыкъеджэжын. Ин куллу мэн фис-сэмауати уэл-ӏэрди илла атир-рахьмани гьэбда, жеӏэ Тхьэшхуэм. Уафэхэми щӏылъэми щыӏэ дэтхэнэ зыри Алыхьым и пащхьэ пщылӏу ихьэжынущ, пщылӏу, нэгъуэщӏ зыгуэру. Лакъэд ахьсахум уэ гьэддэхум гьэдда, ахэр псори зырызыххэу Алыхьым ибжащ, я бжыгъэри ещӏэ. Уэ куллухум атихи еумэл къиямэти фэрда, икӏи дэтхэнэ зыри зырызыххэу я щхьэ закъуэу Алыхьым къемэт махуэм и пащхьэ ихьэжынущ. Зырызыххэу и пащхьэ Тхьэшхуэм дихьэжыну, ди закъуэу дылӏэну, дэтхэнэ зыми ди закъуэу ди псэр хэкӏыну, ди закъуэу кхъэм дахьыну, ди закъуэу жэуап дагъэхьыжыну. Алыхьым гущӏэгъу тхуищӏ, дифӏ зыхэлъми ди гупсысэр хуиузэщӏ, ди къарури пигъэлъэщ.